asenka ya mintu asenka yitu gaiga igongwa kerada musimache nombe mana se asoko konya kwa ya atokonya taiga igoro na biribion siaro chenga enke yene bwa tobo kongwa katokonya ona hata musimache mgongo mwakira ngambi yamana sana so kutoletera munyema bati tukwagachire nyumba wono turagachira umwana uyu turagachira n'umuntu uyu base turagachira umwana uyu gwekana litanga nitukuragachira se tukumubeka asita yeno na se turamubeke tukumutindeka umuchiyo yo gorense kabisa aso umuchiyo lense no yo no ari umuchiyo lense busemisi yonse tukugwateka kusikinya rukiana Teresa Bichira kurukibirike kenyero ya songonga na inchembi ya mwana oso mwishimiwa era musimacenwa togosabira mayaka 2027 intokorengerereti naende nkurangiria abantu abosobokonyi borobone muri yo mitogorta cha nunkundi bwanchite kokonya sana ni maite kongutu bwata na bora tusuma tambe uyo kubwati rocha simuturi twakoganie sekenyore keri chumbe uyo teni negativo ni go mwiri MP kuranchise karuo kwa bokonyi na bali banda abange bali mogerete ko boli chikura umuregeti umugami matwere Julius ntuma yetinga ngokonyore aitura nyurunchire uri gocha remote twaira ni ringa na inumbu ya mono mochi na mwese bali ntanyare gokonya diuko yagi masira mwishimi wa ntebe kurwere ri aminto yabirike gotokonya na naiguru no gokonya mono diuko yagi masira ngokorakira matanga welcome muge gasungunga na ndo tokonya boigo mbuya mono nabange ntanyare gukwana marieta somoyo bugwanja noni utari ko boli chikura abantu bali bo monene aite ngoro yo gokonya twabarangiria somoyo buya akimaso inubuke iri motokonya na Andrew Nyanja uyu wonsa sende igongo korane timu yo musike Adams Mojenwa uyu kuriyo boseneta wa Nyamira otwo ikira umucho Mondesta so gusira ku mwana uyu siriri uitwa muisunde igachi tariki 23 amangana ya karutwa yanyora se radio Mojenwa nbwe ko monyene na igeta igoro akajaga kabako mucho akanyora ngobo ko ngumboro anene mono mbabwatie nyumba enyumba te yo kabisa iyo nonyana so mwana yabwante ko enigwa etari kororokana igagateba ngatigarigererie ababekere nyumba igone nyumba inero twaletera mabati 20 iga akanyora nenjara nero twaletire bituma alafu no mwana narore nyumba urware tumunyaruka umusubati urware rasa miaka etari meke ange 3 uri paralyzed na mwaka nerete sa eyubuna mathanga koera nero takira agende nyagitari so bokongo buna twajire bune timu ya Mojenwa twajire gokonya gaiga omucho Mondesta kebirigo